Is a Bhríd Óg Ní Mhaille, stú dtug mo chroí cráite. Chuir tú arraingeacha an bháis, trí cheartlár mo chroí. Tá na míl se fear an ráille, dé den ciúin náireach. Is go dtug tú barr breáchtacht thír Oirghiall mas fíor. Níl ní bith sáile, Ná'n ghealach cionn an tsáile. Ná blab an n-airne bhís ag fós an draon. Ó siúd mar bhís mo ghrá-sa, níos triail si le breáchtacht. Bélín mála na hóilíoch den op n-airne ríomh cléan. Is búchail jazz óg mé, tóg trí ulchan ma fósta. Is ní búin í wád bió mé, fór wáin mé mo fión. A chús leis a stóirín, jen réis bí rúm sa. Cheann dearnach den dónach bhórín drom sin. Is this bronach a chaim sean donach? Maha daim a gorn is me gos níl gatrom. Is me gawr gan a borra vin mo grosa e goilo. Is a nishig far el a posta is gan I vehiam. Is an ishk far el a posta, is gone even young.